Coucou tout le monde. Atsika niany zegny andeha kokoragna hely mikasiky aretigny le foie satria tegna maro be nareo magnadefa message aminakahy de aleo zegny izy ataoko vidéo karaha ty karaha igny anareo jiaby samy mahita. Ny raha tegna andeha koragnintsika mikasiky aretigny zegny niany hoe karakory ny ahaizanao hoe anao zegny marary le foie. Satria maro be amintsika tsy mahay hoe efa aretigny le foie ny mahazo izy io ino zegny ny symptôme. Karakory zegny ny soritra aretigny ahaizagna fa anao marary le foie. Andeha tanitanisako madinidiniky vitsivitsy mety tsy voatanisako jiaby fa andeha tanitanisako madinidiniky zegny le mba haiko. Karaha igny zegny hainareo hoe marary le foie za zegny Ny voalohany indrindra zegny hoe signe ahaizagna fa mety possible marary le foie anao de ndraikindraiky zegny anao matetiky reraka. Fatigue zegny anao fatigue fréquente, matetitetiky zegny anao kajokajo fo. Anao amin'io tsy olo nagnano effort physique, anao tsy olo nisy raha nataonao tokony mampakajo. De nefa ndraiky anao zegny kajokajo fo vatagnanao. De izy koa matetiky zegny zavatra izay mety possible zegny anao marary le foie. De tsara magnatony docteur zegny anao amantaranao izy. De magnaraka zegny koa zegny jaune zegny masonao. Masonao zegny ndraikindraiky jaune be olo tegna marary le foie zegny masonany jaune, ndraikindraiky zegny vatagnanany io miova jaune. Izy normal tsy hoe io vatagnanany miova jaune de mety possible aretigny le foie koa zegny mahazo anao izy koa karaha zegny raha miseho. De magnaraka zegny perte d'appétit, ndraikindraiky zegny anao tegna malaigny misakafo. Tsy dia mazoto mihinagna zegny anao. Le raha tianao hoanigny taloha igny io fa anao karaha kamokamo anao ihinagna. De mety possible aretigny le foie koa zegny mahazo anao izy koa anao zegny nanjary nalaigny nihinagna. De magnaraka zegny koa zegny matetiky anao karaha misy vertige anao, fanimpanigny ndraikindraiky. Matetitetiky zegny le raha volaniko zegny fa izy io zegny izy koa trandraha zegny persiste le raha hoe matetiky zegny mitranga aminao le raha ampitaniseko io de mety possible zegny aretigny le foie. Io fo zegny anao karaha fanimpanigny, io fo anao mangaroharo. Misy olo zegny matetiky io fo tsy hainy raha mahazo izy. Fa izy zegny mangaroharo karaha tiandoha fo de mety possible aretigny le foie koa zegny igny. De io fo ndraiky misy izy mangaroharo igny tonga de mandoa. Tsy voatery hoe anao mangaroharo igny fo fa mandoandoa lava zegny anao tsy hainao hoe ino raha tsy zakanao, tsy hainao hoe ino aretigny mahazo anao de mety possible aretigny le foie koa zegny mahazo anao. De ndraikindraiky koa zegny anao misy ballonnement. Asa hoe misy rivotro fo ankibo. Tsy hainao hoe ino mahatonga izy. Nefa ny anao tsy andra, tsy hoe andra manintsy, tsy ino, fa misy rivotro zegny ankibo anao, regninao zegny hoe mararary kibonao. Ndraikindraiky zegny anao asa hoe magnino ty mivalavalagna matetiky zegny anao, ndraikindraiky kibo io maventy fekiny, mitombo zegny kibonao satria azon'le misy rivotro igny de possible aretigny le foie zegny mahazo anao izy koa anao zegny tsara ialany rivotro ankibo matetiky. De magnaraka zegny koa zegny anao mamany jaune amaninao. Izy koa zegny anao mamany ndraikindraiky zegny jaune amaninao, tsy hainao ino le raha mahatonga izy jaune de mety possible aretigny le foie koa zegny mahazo anao. De ndraikindraiky zegny anao azoazony la fièvre fo. Misy olo tsy ialany la fièvre izy, tsy hay hoe nagnino fa matetiky izy azony tazo fo. Io tsy resaka changement climatique sy ny sisa fa matetiky azony tazo izy de ndraikindraiky zegny possible aretigny le foie zegny no mahazo anao. De ndraikindraiky koa zegny anao magnity mangamangana vatagna. Igny zegny tegna matetiky hain'olo hoe io fo zegny vatagnanao tsy anao tsy voapopoko, anao tsy nidona amin'ny raha fa vatagnanao zegny io fo izy somary mangana zay. De mety possible zegny aretigny le foie mahazo anao satria izy koa fa misy endommagé zegny le foie anao, misy problème zegny le foie io de misy fiantraikany amin'ny circulation du sang zegny zo niresaka lalan-dranao igny de zegny mahatonga zo ndraikindraiky mangamangana io vatagna. De mety possible zegny aretigny le foie mahazo anao. De ndraikindraiky koa zegny izy mety tsy de maro loatra mahay fa mahatonga atsika na lehilahy zegny na viavy io fo anao zegny malaigna anao magnano rapport sexuel amin'ny vadinao de kamokamo fo anao zegny anao taloha mety tsy karaha zegny io fo zegny anao manjary kamo hoe anao hagnano rapport amin'ny vadinao de mety possible resaka problème le foie koa zegny marary le foie koa zegny anao mahatonga anao azony raha jiabijiaby taniseko regny. Mety tsy jiaby volaniko voatanisako fa regny zegny agnisan'ny symptôme na famantarana hoe mety possible aretigny le foie mahazo anao. Donc tonga de mila magnatony docteur zegny anao satria aretigny le foie tegna raha grave satria vatagnansika ray manontolo zegny io zegny ny base fonctionner amin'ny resaka le io zegny tegna hoe izy koa misy problème hely le foie anao de tegna hoe mikorontagna mihitsy zegny ny fahasalamagna ny vatagna anao ray manontolo. Ary izy io koa fa tegna grave zegny aretigny le foie io tegna hoe malaky mahafaty
satria io zegny volanko ny agnisan'ny mitôva agnatin'ny vatagnantsika ao tegna miasa ary mahatonga vatagnantsika ny fonctionne normalement. Donc zegny mila mandeha docteur magnano consultation izy koa fa raha jiaby mitantanisaiko teo igny de misy ino maty remède vitsivitsy zegny mety possible tsy ho maro be voatanisako fa en vidéo magnaraka zegny za magnazava aminareo ino raha tokony atao, ino zegny astuce naturel izy koa anao zegny azona aretigny le foie zegny raha tokony ataonao masitrana izy. Fa le hazavaiko hely eto niany ty vitsivitsy zegny détox karaha ataony hoe magnadio izy. Matonga anao zegny tsy azony aretigny le foie io na mbala vo commence marary zegny le foie anao de ireto raha tokony igiahinao de matonga izy sitrana izy avio. Ny voalohany zegny anao magnano jus betterave. Jus betterave zegny ataonao karaha io zao zegny fa baka nataoko io mangala betterave frais karaha io nao de asianao rano hely izy de io zegny le efa vita de tsy asiagna siramamy fa jus karaha io jus betterave karaha io zegny igiahinao io zegny détox magnadio tanteraka le foie anao ohatra ndra misy ino maty problème na itady arary izy de jus ny betterave io zegny igiahinao. Soit anao ndraiky mangala citron anao asainao fô marandraigny igny zegny mangala citron anao de mangala rano ataonao fiahinao agnatiny ao citron de igny koa igiahinao de détoxifier resaka foie koa zegny igny magnadio izy matonga anao zegny tsy marary le foie na izy vo commence zegny aretigny de magnadoso le aretigny aminazy karaha zegny koa sakaitany na sakamalaho de io koa zegny ataonao jus koa izy mixenao tsara bekiny na grattenao zegny izy de asianao rano de igny aminjay koa zegny somary ataonao jus karaha io de igiahinao koa zegny rano sakaitany igny mety fo zona rano matimaty hely zegny ataonao misakaitany mety fo de igny zegny igiahinao matetitetiky fa io koa zegny mahatonga magnadio resaka foie de zegny vidéontsika niany ty somary lavalava fa tegna hoe tsara zegny mitandringasanareo jusqu'à farany karaha igny ahaizanareo hoe karakory ma symptôme karakory zegny ataoko ino zegny laretigny mahazo za ty hoe le foie ve izy sa tsy aretigny le foie zegny vidéontsika niany mahazo toa volaniko magnaraka page ty fa ato izarako astuce maro isan-karazany mikasiky fahasalamagna mikasiky ino maty tarehy volo vatagna de misy conseil madinidiniky tegna tsy anignenanareo zegny magnaraka page ty ke parpartageo amin'ny namagna agny karaha igny mba hitan'ny namagna satria zegny ny antom-pisian'ny page tsika ty fizaragna zavatra mahasoa fo de mirary fety samatra ho an'ny viavy jiaby bisous.